Masalah benang jarum putus. Benang jarum tidak dipasang dengan betul. Fabrik tidak ditarik masuk ke belakang selepas menjahit. Ketegangan benang jarum terlalu ketat. Jarum bengkok atau tumpul. Benang terlalu tebal atau terlalu halus untuk jarum. Benang gelindung putus. Benang gelindung tidak dipasang dengan betul di dalam sekoci. Jarum putus. Jarum bengkok atau tumpul. Skru ragum jarum longgar. Jarum terlalu halus untuk fabrik yang dijahit. Ketegangan benang jarum terlalu ketat. Fabrik tidak ditarik ke belakang selepas menjahit. Dial pemilih pola telah diputar apabila jarum adalah di dalam fabrik. Kia langkau. Jarum tidak dipasang dengan betul. Jarum bengkok atau tumpul. Jarum dan benang tidak sesuai untuk fabrik yang sedang dijahit. Benang jarum tidak dipasang dengan betul. Kelim berkerut. Ketegangan jarum terlalu ketat. Benang tidak dipasang dengan betul. Kia terlalu kasar untuk fabrik yang sedang dijahit. Kia bergulung di bawah fabrik. Ketegangan benang jarum terlalu ketat. Kain tidak disuap dengan betul. Gegigi penolak disumbat dengan lin. Kia terlalu halus. Mesin tidak berjalan licin dan bising. Benang terkandas di dalam mekanisme cangkuk. Gegigi penolak tersumbat oleh lin. Benang atas berkumpul atau berserabut di bawah walaupun penyelaras benang sudah bernombor 9. Terdapat benang putus tersimpan dalam bahagian penyelaras.